Mihem a hin lungkhamna ho hi atam jin, nalung akham val teng ahile, na into langa potdoh inlang, vanchung lang chu hoitah in phat chomcha ga ve le chun, minute 5 ho alhin teng ahile, nangong jong hung kham pai tante. Numei hi inlang, pasal hijongle chun, mi lungset thei le mi ngailut thei, mi deichat thei, mi hoisah thei nahi ahile, kipa in, amavang kiletsahna le hoithonan mang hih in, ajeh chu nasempa napeh ahi jeh in, ijakai hi nahet dinga khohtah chu ahi.